boma palibe lachiwani. Manifesto amene analemba Bakili Mulusi ndikuti ndine president wa udiazaji alibe mulandu. Manifesto a Bakili Mulusi anali abwino aziko lino. Manifesto a Bingu anali abwino for this country. Manifesto a Joyce Banda abwino for this country. Manifesto a Sapita Mutharika professor abwino for this country. Manifesto a Inendiachi Lima anali abwino for this country. Manifesto a Chakwera anali abwino for this country. Kwa mafunzo numati chifuma chani sikuenda munimbe ma manifesto onse chimafutanachi ndiku kama manifesto ma manifesto onse makalabu ino chimafuta ndi chani anthu ogwira ntchito mboma amajabela lifuto anthu amene amagwira ntchito andalefe ndiogwira ntchito mboma ndi anthu amene tiliolafika sitingana ame kuti ayi munthu wakumtandiloko wazayipisa mboma muno iya kugwira mmeneko ngati pali kusonya zala ndi ndani kodi amene tili mboma. Ndiye ine nikona ndikuna kuti ena andifunsa manifesto yako ine naliti ngati manifesto yanga ndi masula buno muno pena bache kuti anthu ayimve koma manifesto yanga yayikulu imene ayesa investe season na zambiri. Manifesto yanga zinthu zitatu. 1. Kumanga wonse akuba mboma. 2. Kuchosa wonse amene akulepheresa ntchito kuyenda mboma. 3. Kuthamangisa onse asale akuno amene akuthanzira kuba mboma. Timerezanso tita kukhala ndi manifesto abwino koma anthu ake ngati ali omwewo nothing will happen. Ndiye chimene ndikunena ine ndikunena kuti mumve napanga filimu yaka muzubanda azimayo akutoka mandipempha lili chowali alili kuti lilipo ndinapanga filimu yaka muzu chifukwa chani ndinali ntawerenga zimene kamuzu amachita nditapita ku England nafufuza munthu amene amamuziwa kamuzuyo ndikumamfunsa amene amaganizira ndikuyamba kumvesesa waye kamuzu ukalapa mboma kuti wabandalama amakuti kumanga kutosudwa ntchito opanga zopusa asale amayi munoma uthamangisa ndikuti muzandikumbukira ngati takaye ndi moyo tizafusana ndikakausiza ndi moyo muzani na kuti Michael usana kamba izi zitatu zimene anthu amazizemba zitatu kumchosa ntchito anthu onse ononga kumanga ndi kuthamangisa amene akuononga. Katundu akukwera isazembe zona katundu akukwera komano ndikuuza ni izi ena anthu kunamizani ndikabwera ineyo katundu amene yeyo ndi musisa mumuze kuti ziko lake liti akukunamizani mupita kuna kulikonse ziko la pansi katundu akutani komba uchena kwake nako pamene katundu akukwera zina ndifunira kuti mulungu ali nakale masiku osiriza izi zizachitika koma boma ntchito yake ya boma ntchito yake ndikuonesesa kuti anthu akukhala ndi ndalama zambiri kuti katundu akamakwera iwo sakukwera katundu akukwera iwo sakukwera imeneyo ndi ntchito ya boma. Mamaini athu ndi migodi imene iyi tisaberedwe onse akunja akukwera kunoko kuti azitibera thamangisa ngazipita kwawo.